Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Шел пулин те, Ҫӗнӗ ҫулхи уявсен вӑхӑтӗнче пушарсем йышланнӑ. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство палӑртнӑ тӑрӑх, чылай чухне пушар сӑлтавӗ – ҫынсен тимсӗрлӗхӗ. Чӑваш Республикинче 2021 ҫулта 34 пушар алхаснӑ. Вӑл пушарсенче 11 ҫын ҫунса илнӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ҫамрӑк ачасем. 25 декабрьтен пуҫласа кӑҫалхи январь уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен Чӑваш Енре пурӗ 66 пушар пулнӑ. Вӗсенче 15 ҫын ҫунса вилнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут нумайрах ҫак. Тӗлӗнсе каймалла хӑрушӑ число шутласан. Асӑннӑ тапхӑрта кӑмака е тӗтӗм ҫулӗ юрӑхсӑр пулнипе 20 пушар тухнӑ. Электричество приборӗсем усӑ курса асӑрханусӑр пулнипе 16 пушар тухнӑ, алхаснӑ. Унсӑр пуҫне вут-ҫулӑмпа тимлӗ пулманнипе 24 пушар тухнӑ. Вут тивертсе ҫунтарнипе икӗ хутчен пушар тухнӑ. Такам тӗртсанипе пулать. Вӑл вӗсем пирки следовательсем халь расследованисем ирттереҫҫӗ паллах.